Анаан уһуллубут курдук. Үтүө күнүнэн бары мустубут күндү доҕоттор уонна саха сиэрин быһыытынан биһи бүгүҥҥү дьоро киэһэбитин алгыһынан арыйарбытын көрдөһүөхпүт этэ Россия үтүөлээх артыыһын Дмитрий Артемьевы. Дьэ, ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык мааны ыалдьыттар, бука барыгытыгар нөрүөн нөргүй, уруй тоску буолуохтун. Арҕаһыттан тэһииннэ хайа аймахтара, көхсүгэр күн төстөөх күн улууһун дьоно үөрэр-көтөр, түмсэр күннэригэр өбүгэбит үгэһинэн алгыс этэр анал чаас үүннэ. Айхалым, айхал мичилим, мичилим айхалым. Үктэнэргэ күөх оттоох, налыы киэҥ ходуһалаах ытык дойду иччилэрэ. Алгыстаах санаабынан ыыр анал чааспар ииппит иччилэриэм, айбыт айыыһыттар бэттиэх диэки буолун диэн, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, көрдөһөн эрдэҕим буоллум. Дьэ бүгүҥҥү үтүө маҕан күҥҥэ Дьөһөгөй ыйыгар Атын алаастан кэлин айдааран эрэллэр диэн атыҥырыы көрбөккө, дьиэм-уотум, сирим-дойдум ытык иччилэрэ көрбүтүн көҥүллээн, билигинниин бииргэ үөрүн-көтүн, кырыылаах хараххытынан кынчарыйыман, арчылаан, араҥаччылаан диэн көрдөстөҕүм буоллун. Дьэ бүгүн Баһылай Уйулхан Өр үлэлээн, дьаныһан суруйбут кинигэтэ, суруга-бичигэ күн сирин көрөр үтүө дьоһун күнүгэр аймахтара, атастара, доҕотторо, үтүө үлэһит дьоннор бука бары кэлэн, Арчы дьиэтигэр бииргэ айхаллаан, алгыстаан эрдэхпит буоллун. Дьэ, аал-уот мүччүтэ, бырдьыбыты хатан тимириэ Аан уххан тойнэһиккээн, бэттэх көрө мичик аллайда, антах көрөн күрүм аллайда, умай, умай, умай. Дьэ, бүгүҥҥү үтүө маҥан күҥҥэ үлэ түмүгэ көстөр, сурук-бичик, кинигэ түмүллэн, күнү көрөр күнүгэр аал уоппутун айгыһыннаран, айахтаах амсайа илигинэ арыы хаҕалаатынан айах туттахпыт буоллун. Дьэ, манна кэлбит үтүө дьоммут барахсаттар, бука бары үөһэттэн үргүөр үргүйбэккэ, аллараттан аргыар аргыйбакка, бастахха бараммат баайданан, кэстэххэ кэһиллибэт кэскиллэнэн, урааҥхай туйгуна улуу дуона буоллунар диэн күрүө-дьүһүү оҕолоро буоларбыт быһыытынан үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһаардахпыт буоллун. Үтүө дьонум оҕолоро-уруулара, сиэннэрэ бука бары ыалдьыбакка сүппэккэ, иллээх-эйэлээх баҕайытык этэҥҥэ, эйэлээх ханныылаан анныгар үлэлэрэ хамнастара тахсыылаах буоллун диэн Саха саарына киһи бэрдэ буолунар диэн, этэҥҥэ сырыттынар диэн анаан айах тутан айгыһыннардаҕым буоллун. Дьэ, былыргы кырдьаҕастар сээркээн сэһэттэр өлбүт өбүгэлэрбит өстөрүн хоһооно баар алгыс баһа ыалаах диэн. Ол иһин Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт үүммүтүн туһугар өйдүүрүм толору үчүгэйгэ туойдаҕым буолуохтун аргылаах күммүт хараллан кэлбитин туһугар хаан таарынан хахалыы тылынан дьалайан халпаатарын буолуохтун Сааскы тыалаһа сылааһа билиитэ Хаҥалаас бэрдэ Баһылай барахсан Сыралаах үлэтин түмүктэн дьонугар-сэргэтигэр уунар үтүө кинигэтин туһугар сүрэхтиир кэммит кэлбитинэн бар дьоммор бастыҥ тыллары баран эккэрин Табырыйаах курдун өрөгөйгүт үрдээтиэн Уруй тускуа улаатыан айхал мишил Дьэ аны күндү доҕоттор, кырыы кыһыммыт идэҥҥэ туораан, саас тыгын тэммиччэ, сүһүөхпүтүгэр туран, эдэр тылбын хатылаан алгыста иҥириниэм. Дьэ, сайаҕас санаалаах сахам дьоно барахсаттар. Харгы хаххалаабатын, харгы хаххалаабатын, илбис иннибэтин, Илбис иннибэтин, ыалдьа сүтэр ыкпатын, ыалдьа сүтэр ыкпатын, сах чаҕаан дьайбатын, сах чаҕаан дьайбатын, эйэлээх олох туругурдун, эйэлээх олох туругурдун, саха буолан сандааныы, саха буолан сандаарыы, киһи буолан килбэйиим, киһи Байан-тайан кырбааччытык, күрүөнэн таһааланан, харыстанан арчыланан, этэҥҥэ сылдьыы, эрчимҥэ буолуу. Үөһэттэн үргүөр, үргүйбэккэ аллараттан аргыыр, аргыйбакка бассах бараммат баайданан, кэстэхэ кэһиллибэт кэскилинэн, урааҥхай туйгун олбудуона буолан, алгыс тыл маанытын анаатаҕын буоллун. Уруй туску! Айхал Мичил! Мичилим айхалым! Айгат хаан аймахтар айыы хаан сиэттэрэ арыаллаһан тураҥҥыт тулхарыйбат долгуйба дьон бараан уйатын хаансан умуллубат уот оттон уһун буруонун аардан үс үйэ тухары үүрүк үксүү турдун харгы дьаала халалыннын уруй туску улааттын Уруй туску! Айхал Мишель! Мишель Айхалым! Алгыс баһа ыраланна. Барҕа махтал Егорова. Күндү бүгүҥҥү дьоро киэһэ бары кыттыылаахтара Үтүө-мааны Михаил Иннокентьевич уйулҕан эһигини барыгытын бу үтүө-мааны айымньы күрэхтэнэр күнүнэн айар национальнай кыһа биһиги тыһыынчанан ааҕааччыларбыт ааттарыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бастатан туран, ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр махтаныахпын баҕарабын. Бу Үрдээх үчүгэй Арчы дьиэтин уораҕайыгар бүгүн биһиги республикабытыгар биллэр-көстөр дьоннор кэлэн олороллор. Учуонайдар даҕаны, суруйааччылар даҕаны, атын да эйгэ үлэһиттэрэ. Онон кинилэр бүгүн бэйэлэрин санааларын этиэхтэрэ диэн бүк эрэнэбит. Уонна иккиһинэн, бүгүн түбэспитэ да баар, аан дойдутааҕы уруйааччылар күннэрэ. Онон даах доҕордоох уруйааччыны уонна то манна кэлэн олорор бары уруйааччылары, ол иһигэр норуот уруйааччытын Наталья Михайлованы, Айаны, Ухханы, убайбытын уонна да атын суруйааччылар манна хадары атыттар эмиэ баар буолуохтаахтар Арчылан, Айталина, Никита кэллэ. Дьиэдэлээх көҥҥүтүнэн, суруйааччылар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Суруйааччыларбытыгар айар тутар дьоммутугар махтал кэлиэхэйиҥ. Бастатан туран, бу айымньы суруллубут историятыттан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Валерий Николаевич Луковцевы эһиги бары билэҕит. Биһи бииргэ мин дэһэн үлэлээбиппит отучча сыл буолла. Ол тухары дьэ сылын аайы кэриэтэ Ньурбаҕа барабыт, Мэгэдьэккэ тиийэбит, Маалкайынан, Мэгэдьэгинэн көрсүһүүлэри ыытабыт, Ньурбаҕа эмиэ. Инньэ гынан Валерий Николаевич Ньурбалары сөбүлүүр аҕай манна диэн эттэхтэр. Ньурбалар диэн дьэ хоһуун дьоннор, быһаарыылаах дьоннор уонна тыһыйдаах акыллыы киэптээх майгылаах ыалдьытымсах дьоннор диэн үрдээҕин сөбүлүүр. Аны кини Ньурбаттан төрүттээх улахан дьоннорбут дьоннорбутун Ити историческай наука доктора, Мэгэдьэктэр киэн туттар киһибит Григорий Алексеев буоллун, Багдарыын Химбэ буоллун, Ксенофонт Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн буоллун, онтон да кыттары кыттары элбэхтэ алтыспыт, үлэлэспит да киһи. Уонна то Ньурбаҕа сылдьан бу Ньурба дьонун сэргэтин кытары улуус салалтатын да кытары эмиэ элбэхтэ кэпсэппит киһи, элбэх тэрээһиннэргэ сылдьыбыт киһи, онон дьэ уонна бу уһун дьуона эрии ыар сылларыгар холкуоһугар биир да киһини аччыктатан өлөрбөтөх улахан үтүөлээх холкуос председателин уһун дьуонаны билэн баран киниэхэ олох уруккуттан сүрдээҕин сүгүрүйэр Владимир Николаевич. Дьэ уһунтан этэр бу уһун дьуона туһунан Ньурбалар тустарынан айымньы Уруттарбыт, айымньы таһаарбыт киһи наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн эппит ыраатта. Дьонтон биир үтүө түгэҥҥэ биһиги кырдьык даҕаны диэммит 2019 сыллаахха кыһын Ньурбаҕа уочараттаах барыыбытыгар бэрэ икки дьыаланы олоххо киллэриэххэ наада Онон биир эмэ уһуйааччыны илдьэ барыахха диэн кэпсэтии буолбута. Дьол кэпсэтии буолбутугар биһиги ким хоруйуон сөбүй диэн сүбэлэһэн, толкуйдаан баран бу Баһылай Никитич Уйулҕан хоруйуон сөп эбит диэн дьол 19 кыһын Ньурбаҕа бу Баһылай Никитичи илдьэ барбыппыт. Илдьэ барбыппыт, дьэ ол илдьэ баран айан уһун айан Ньурбалар билэҕит ол уһун айаҥҥа кэпсэтии баар буолар бары кэпсээн бу Ньурба туһунан Мэгэдьэк туһунан Мэгэдьэк ылбытын туһунан Дайыла көҥүлэппит туһунан уһун дьоно туһунан элбэхтэ кэпсэппиппит Онтон Мэгэдьэккэ бэйэтигэр тиийэн бу Баһылай онно Дьөһөгөй оҕото музейга сырытыннаран, дьон эргэни кытары көрүһүннэрэн, уһун дьуона киэнигэр хоннорон, онно кэпсэтиннэрэн, дьэ уйулҕан Ньурбаттан кэлэн баран, кырдьык даҕаны уһун дьуона киһи киэнэ килбиэннээҕэ эбит, киһи буруйар киһитэбит диэн сөбүлэһэн бу үрдээх үтүө дьоһун айымньы күн сирин көрбүтүн бүгүн биһи үрэхтии турабыт. Онон бу айымньы уһуллуутугар элбэх киһи билигин биһиги кэккэбитигэр да суох буолбут дьоннор бааллар. Олор мин хайаан да бүгүн ааттаталыахпын наада дии саныыбын. Ол дьоннору бастатан туран биһиги Мэҥэдьэктэр ытык мааны киһибит сир түннүгэ киһи кырдьаҕас Егор Яковлевич Васильев аатын кини бу кырдьаҕас 90 аастаах ытык кырдьаҕаһы уйулҕан Ол 19 сыллаахха иккитэ көрсөн, хата тыыннааҕар көрсөн хаалан, киниттэн элбэҕи истибитэ-көрбүтэ, киниттэн элбэҕи бэлиэтэнэн хаалбыта. Онтон сотору оҕус буолан ол Егор Яковлевич баран хаалаахтаабыта. Иккиһинэн, биһиги ааттыахтаахпыт хайаан даҕаны Егор Егорович Алексеев аатын Кини бу сааһыран баран 2000 сылларга дойдутун Мэгэдьэк нэһилиэгин туһунан туох да үчүгэй кинигэни оҥорон таһаартарбыта. Уонна ол өссө ол кэнниттэн кини уһун дьуона туһунан хаста да уһуйталаан турар. Ол суруйуулара бу айымньыга уһуйта улахан төһүү күүһүнэн буоллулар. Бүгүн ааттыахтаахпыт, биллэн турар, бу биһиги иннибитинэ олорон ааспыт, элбэҕи үөрэппит дьоннорбутун, ону дьоннортон биирдэстэринэн буолар буолаллар. Бу Егор Малыров диэн Андрей. Гаврильевич Дмитриев диэн уонна кини уола Ахмед Андреевич Дмитриев. Бу кинилэр үрдээр даҕаны үөрэтэн чинчийэн Ньурба историятын, Ньурба төрүччүтүн оҥорбут дьоннор. Чуолаан Мэгэдьэктэр Бордоҥнор төрүччүлэрэ. Бу манна кини кинилэр иэннэрэ кыыстара Антелина Ахметовна кэлэн олорор. Ол Егор Малыгов бу хос сиэнэ Егор Малыров уола Андрей Гаврилович Дмитриев иэнэ, онтон Андрей Гаврилович Дмитриев уола Ахмед Дмитриевич Андреев. Оны ити олох улахан династия диэххэ сөп. Бу Ньурба историятын төрүччүтүн оҥорон көрдөөбүт династия, улахан династия. Онон кинилэр үлэлэрэ биллэн турар бу айымньы уһуллуутарын улахан олук буоллулар. Онон бу билигин Ньурбаҕа баар, Мэгэдьэккэ баар дьон-сэргэ биллэн турар бу айымньы уһуллуутугар эмиэ күүс-көмө буолбуттара. Бу манна кэлэн олорор Ньурба улууһун култууратын салайааччы Розалия Аар Дархан этээччи Розалия Михайловна Тихонова туора көрдөр Розалия Михайловна. Иннокентий биһиги үрдээн махтанабыт, биһиги Ньурбаҕа кэлэрбит ас кэллэхпит бардахпыт аайы кинитэ суох табыллыбаппыт. Мэгэдьэккэ бэйэтигэр биһиги үрдээх общественник, тэрийээччи киһилээхпит Тамара Григорьевна Дмитриева диэн эмиэ Дархан этээччи, устар ууну хомоҕолуур устуулаах киһилээхпит. Ол кини бу манна кини үрдээн таласпыта гынан баран, хомуйа иһитигин бу бириэмэ бүтүн табыллар, кини понедельникке биллэ кэлиэхтээх. Кини эмиэ үрдээн айымньы уһулларыгар ис сүрэҕиттэн кыһаллар мүһэллэр. Үллээбитэ Мэгэдьэккэ баар бу республикаҕа биллэр үлэлээх Дьөһөгөй оҕото диэн музейдаахпыт. Ол музейга үрдэ элбэх материал хомуллаһытар. Ол олонну билиһиннэрбит, көрдөрбүт музей үлэһиттэригэр уонна музей билиҥҥи салайааччыта Стас Танхаровка эмиэ биһиги улахан махталбытын тиэрдэбит. Онон дьэ бу ааттаммыт дьоҥҥо барыларыгар махтанаммыт биһиги ытыспыт тыаһын кэрэхсээн буолуохтаах. Дьэ, ити курдук бу Валерий Николаевичтыын дьэ бу ким хоруйу диэн суруйааччыбытын булан антах дойдубутугар ырытыннаран, көрдөрөн биллэрэн, наадалаах дьону кытары кэпсэтиннэрэн баран дьэ бу Баһылай Иннокентьевич икки сыл тура тэбинэн байымньыны хоруйда. Икки сыл. Эттэххэ дылы, бу историческай романы маннык суруйан таһаарар диэтэххэ, биллэн турар, эттэххэ дөбөҥ, кини хайдах курдук кыратын ылбатын биэрэн, элбэҕи үөрэтэн, чинчийэн элбэх дьону кытары кэпсэтэн, онтун барытын сааһылаан, бэйэтин иһинэн аһаран, суруйбутун арааһыттан бэйэтэ уонна да кэргэнэ бу Наталья Михайловна билэн эрдэхтэрэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ мин манна быһаччы сыһыаннаах киһи быһыытынан билэн турар итини бу айымньы хайдах куруллан испитин барытын билэбин. Уйулҕан хас түһүмэхтэрин бүтэрдэҕин аайы миэхэ ыытан иһээччи бассаабына. Онон ол ити айымньы хайдах уруллубутун мин эмиэ иһин удумаҕалатабын. Билэн турар сүрдээх элбэх үлэттэн, сыраттан, сымбаттан ханнык бара айымньы уһуллар, онтон бу курдук түөрт үйэни хабан улахан кэрдиис, история кэрдииһин хабан бу уһуллубут айымньы бүтэн турар үрдээх элбэх өйтө-санааттан, толкуйтан, айар үлэттэн тахсыбыта туох даҕаны мэлдьэҕэ суох. Онон бу айымньыга Ньурбаҕа сахалар тиийиилэрэ Ньурба олохтоох дьону кытары Мантан Хаҥаластан, Тыгын Дархантан, Дыргын Дархан күтүөтэ тиийиитэ, Түүтээ Дүҥүрдээх Түлүөн Ойуун тиийиитэ, онно олохсуйуулара, олохтоох дьону кытары алтыһыылара, онтон хааланан дьэ бу уһун дьон аҕы барыта үрдэ кэпсэнэр биһиги ааттаах-уоллаах баай баайбыт кинээспит Дайыла Күөгүлэ олоҕо-дьаһаҕа манна көстөн ааһар Манчаары уобараһыттаах үчүгэйдик манна олох киирэн олох нууччалыы эттэххэ органически киирэн хаалбыта наһаа үчүгэй. Оннук уонна уһун дьуона хара төрүөҕүттэн өлүөр диэри олоҕо-дьаһаҕа таптала барыта маннык да үчүгэйдик куруллубут. Онон дьэ кырдьык улахан үлэ оҥоһулунна, улахан айымньы таҕыста. Мин санаабар бу ньурбалары мэгэдьэктэри барыларын үйэлэргэ ааттатар кинигэ оҥоһулунна диэн мин бэйэм сыаналыыбын. Онон мин бэйэм ол уһун дьуона аймаҕы буоларын быһыытынан эмиэ тигиилээхтэртэн, тигиилээх эрэллээх дьирикинэйдэртэн сыдьааннаах киһи буоларын быһыытынан үрдээҕин бу айымньыны айымньы тахсыбытыгар үрдээн үөрэбин, долгуйабын, астынабын, махтанабын, туох баар бу кинигэ тахсыытыгар үлэспит дьоҥҥо, бүгүн эһиги манна кэлэн олорор дьоҥҥо бэйэҕит санааҕытын этээр олорор биһиги бас-көс дьоммутугар, учуонайдарбытыгар, суруйааччыларбытыгар ис сүрэхпиттэн олох махтанабын. Мин санаабар бу айымньы хара маҥнайгыттан киһи бастакы лииһи ааҕаат даҕаны хайдах эрэ умсугуйан ылларан барар гына куруллубут олох хахылыы, былыргылыы да диэххэ сөп уус-уран тылы олох үчүгэйдик туттан, ойуулаан дьүһүннээн бу уйулҕан суруйбута үрдүк айымньыны наһаа бу киэргэтэр даҕаны уонна билигин маннык суруйааччыларбыт олох уһуохтарын этэҥҥэ диэххэ тарбахха баттаналлара буолуо диэн. Онон дьэ бу айымньы дьон-сэргэ үрдээн сэҥээрии диэн саныыбын. Бэлиэр тобу киэҥ атыыга тахсыбыта үс эрэ нэдиэлэ буолла буолла. Уонна бэлиэр кинигэ тираһа добут дьиҥи кэмҥэ добут үс аҥар тыһыынча экземпляр чиэппэрэ хайыһах атыыланан бүттэ. Аахпыт дьон үрдээҕин сэҥээрбиттэрин биллэрэллэр. Олору Ньурбалартан, Мэгэдьэктэртэн элбэх үчүгэй отзывтар киирэллэр. Атын даҕаны улуустартан Дьэ холобура бу ааҕа олорон харахпытыгар көстөн кэлэр киинэ курдук этэллэр ааҕааччылар. Аны киһи уйулҕаны үрдээҕин таарыйар, киһини уйадытар, сорох эрдэргэ ытатар айымньы дииллэр. Онон кырдьык даҕаны оннук түгэннэр бу айымньыга аҕыйаҕа суохтар. Ол иһин даҕаны арааһа бу уйулҕан уйулҕан диэн ааттаммыт быһалаах дииллэр. Киһи уйулҕатын таарыйар гына суруйар буолан диэн. Онон кырдьык киһи уйулҕатын таарыйар айымньы ити мэһэна суруйааччы хатабыла, суруйааччы дьоҕурун төрүттээх аймахтыгыдьаан ыдьааннар ааттарыттан үрдээх улахан итии истиҥ махталбытын тиэрдэбин. Оттон тураммын, оттон бэйэм бэйэбит сэмэй бэлэхпитин, эҕэрдэ уһукпутун, туттарыахпын баҕарабын, тугу Ака быһаҕа, үчүгэй быһах. Онон Баһылай бу эн үрдээх үчүгэйдик хоруйар Кытыы бэрийэн бу хаха быһаан курдук хаан да ыһыппаабатын диэн туран. Уйулҕан инники өттүгэр үрдээх айымньылаахтык үлэлиэҕин хаарбахтаабаппын. Баҕар сорохтуттан билбэккит буолуо. Уйулҕан Талаана дьоҕура үрдээх элбэх, айылҕа маанылаабыт киһитэ диэххэ сөп. Кини уһанар, ох сааны оҥорор, оһох тутар, аха тоһоҕун тутар, нуучча тоһоҕун тутар. Кини продюсер, маҥнайгы саха киинэтин, маассабай киинэтин хуор тиһэ продюсердаан, режиссердаан, оҥорбут киһи, онон режиссер, продюсер, үөрэҕинэн хореограф төһө баҕарар үҥкүүлээн көрдөрүөн сөп. Иэйдэҕинэ наһаа үчүгэй үҥкүүлээччи билэбин. Баар билигин үҥкүүлээн көрдөрүөҕэ. Учуутал, үрдээх учуутал, оҕолоро билиҥээҥҥэ тылы үөрэппит оҕолоро билигин улахан оҕолор кэлэн кэпсэтэллэр. Үрдэбин депутаттарын да бааллар үөрэнээччилэр истэригэр. Онон уйулҕан тугу хатаабатаҕай диэн ыйытар ордук курдук. Дэгиттэр онон дьэ Баһылай Иннокентьевич инникитин даҕаны ай-тут олох айар ааттыылаана аһаҕас буолуо. Онтон туох суруйааччы диэн дьиҥинэ киһи ымсыырбат үлэтэ. Ону да манна баар суруйааччылар бары билэллэр. Ыараны ылбаны эрэйэр элбэх үлэни өйү-санааны өй үлэтэ диэн усана үрдээх ыарахан үлэ. Аны туран, хороҕор хомойуох иһин диэххэ наада, уһуйааччылары иилии хомуруйар түгэннэр эмиэ бааллар. Ону хомойуох иһин бу айымньыбытыгар оннук түгэн эмиэ көстөн ааспыта. Ону тылы биһи билэбит. Олох оннук диэн табыллыбат, онтон Баһылай Кириэскэйгэ эмиэ өйдүүр. Онтон суруйааччы киһиэхэ ханнык баар суруйааччы киһиэхэ үчүгэй тыыл өйөбүл наада. Оннук үчүгэй тыылынан, өйөбүлүнэн биһиги уйулҕаммытыгар кини олоҕун аргыһа, тапталлаах кэргэнэ Наталья Михайловна буолар. Яны бэккэ билэбит, онон күндү Наталья Михайловна, Убасталлах уже түһэйдим ааккын умнаары үөрэнээччим бу туохтаах үтүөкэннээх көрүҥүнэн эҕэрдэлиибин кинигэ тахсыбыта диэн Бу кинигэни ааҕан баран кырдьык киһи ити ааҕыллыбыта уонна ааҕыллыбат кинигэлэр диэн бааллар. Хомойуох иһин ити сорох кинигэни киһи арыйан баран олох кыайан аахпат. Василий Иннокентьевич кинигэтин ааҕыллыбыта. Ол туһунан бары этэллэр. Ол туохтаатыга тутуйбакка биир тыынынан аахтыбыт дииллэр. Ол ааҕыллыбытыта туохтаатар диэн Дьэ тыла-өһө үчүгэй. Итинник тыллаах өстөөх кэмҥэ киһи олох чахчы олох көрбөтөҕө да буолуо диэн этиэххэ сөп. Ол курдук наһаа үчүгэйдик суруйар уонна былыргы тылы-өһү билэриэн хаһан да истибэтэх биһи тылларбыт бөҕө бааллар, ону быһаарыыларын биэрэр. Уонна тим туох да сүрдээх элбэх үчүгэйдик ойуулук хартыыналар ити булт хартыыналара онно ити урукку дьоннор хайдах бултууллара тугу хаҥараллара барыта ону биһиги өйдөөбөт буолбатахпыт ото билбэт да тылларбыт буолаллар диэн өйдүүбүт орто үчүгэй хартыына буолан итинник арыллан иһэр тыла олох оһуобай. Итини анаан-минээн өссө чинчийиэххэ, үөрэтиэххэ наада. Уонна то сюжета наһаа интэриэһинэй. Дьэ кини ити олох элбэх баайы үйэлэри силбээбит холбообут ээ сатаан диэххэ. Ити былыргы ол былыргы сахалар олохторун, ол тигиилээхтэр олохторун аны өссө бэйэтэ таптыыр манчаарытын киллэрбит фантазиятын күүһүнэн ол барыта силбэннээн ити билиҥҥи олоххо дылы туох да үчүгэй баайытык тахсан кэлбит. Оттон биллэн турар, кини итини үөрэтэн, төрүччүттэн хаҕалаабыт диэн биһиги этэбит. Биллэбит, ону ити төрүччүгэ түүлээх дүҥүрдээх тыгын ойун диэн ааттыыр Василий оттон быланы Ахмед Дмитриев түүлээх дүҥүрдээх диэн этэр. Түүлээх уонна ону сэһэнинэн кини быһаарар бу түүлээх диэн ол аата түүлүгэр өтө көрөр, түүлүнэн көрүүлэнэр ойуун, ол иһин итинник ааттаммыта диэн. Онно то туох хартыыналары ойуулуура, ити олоҕу ойуулуура наһаа үчүгэй, холобур ити булт хартыыналара туох да сүрдээх үчүгэйдэр, арааһы барытын бултууллар, араас омуктар бары бааллар. Ити өс ситиһиилэрэ, эбин аты үһүйээннэр, атахха эмиэ тэрийбиттэр. Оннуттан маннык диэччилэр. Романы кыргыттар тапталын ааҕаллар, уолаттар сэриитин ааҕаллар диэччилэр. То биһиги кырдьык оннук ааҕабыт, дьахталлар. Биһиги дьоннор сыһыаннарын интэриэһиргиибит, ол курдук ити уйулҕан диэн ааттаммыт киһи уйулҕаны кырдьык наһаа үчүгэйдик биэрэр. Чохолобурун ылан эттэххэ ити татуаны диэн этэллэр. Татуаны ыллана 25 сааһын туолан хаалаахтаабыт. Ол билигин аты 25 саастаах киһи оҕо диэн ааттанара буолуоттан чолорго кырдьаҕас буолла ыксаабыт аҕай ньиэрбэтэ да ыалдьар турукка тиийбит. Ону дьэ күрэтэн тигилэх эрийдэх күрэтэн барбытыгар дьэ бу күүстээх киһи илиитигэр кини бас бэринэр туох да киһи наһаа сүрдээх толкуйун курдук үчүгэй байтах ойуулаах. Бу дьахтар психологиятын билэрэ. Уонна ити эдэр Анжи кытта уһун дьыала холбоһоро эмиэ туох да сүрдээх үчүгдүк ойууламмыт хоймоллоро эгин. Бу эдэр кыыс конечно, эдэр да кыргыттар туох да сүрдээх бэтиэхэлээх буолааччылар. Ол итиннэ көстөр бу тоҕо диэтэххэ эр киһи эмэй буоллаҕына ити сыһыан эмиэ наһаа үчүгэйдик көстүбүт. Ону була маннык диэн ол гынан баран наһаа культуралаах Василий холобурун ылан эттэххэ кырыныссыны кэспэт сиэксэгин диэн онно уох ол түүн тугу гыммыттарын биһи билбэппит ити билиэххэ да баар этэ ол ону киһи хахалар конечно көннөлөрбүт судургубут ону ити быдьар байды хурьебыт ону кини кэспэт хаһынан ханнык да иннитигэр оннук кэһии уо наһаа бэйэтэ ислииттэн культуралаах сэмэй киһи буолла уонна оттон туох диэн итим Дьэ, мэҥэ киһитэ Ньурбаларга роман суруйбута эмиэ наһаа бэйэтэ туспа дьиктилээх. Туох дьиктилээҕэй диэн эттэххэ, Ньурбаларга улуу поэттар бааллар. Варвара Потапова курдук бу Саха Республикатын, Саха сирин дьахталларын ытаппыт-сомоппут, айар үлэҕэ сирдээбит оннук улуу поэттар. Ол гынан баран Ньурбаларга проза уоттарылах диэн көрөр. Роман да баарын истибэппин, баара буолуо. Онон кинилэр эти прозаларынан улаханнык атахтана сылдьаллар быһыылаах. Онуоха кини роман бэйэтин Ньурбаларга. Бу туох диэн Ол буоллаҕына туох диэн, холобурунан эттэххэ, ити иннинэ аҕалла колхозтаан иһин билигин билиэ былыргы буолла Ону көрдүм. Евдокия Михайловна Поликарпованы. Тыл үөрэхтээҕэ диэн биэрэллэр барахсаттар Разия Миидиттэр тылга. Мин учууталбын педагогиканнан үөрэх ааспар дьарыктанным. Уонна тоти үөрэппит оҕом Август Васильевич эппитигэр дьэ кинигэни ааҕан, ааҕыҥ диэн буолбутугар Ньурбалар Андрей Исаевич биһикки дьэ түһүнэн ааспыппыт кини бэрт түргэнник аахпыта мин оннук буолбакка сытан били этэргэ дылы быыспар сыыйа сыппай ааҕан бараммын аты тылбыттан маппытым диэн бастакыта кини этиэхпин наада тоҕо диэтэххэ бу Саха литературатыттан мин биир отой үрдээх бэлиэ айымньы. буолар дьылҕалаах айымньы сурулунна диэммин бэлиэтиибин. Иккиһинэн, бу биһиги улууспутугар, Ньурбаларга биллэн турар, билэн бэйэбит олоххо ыччаттарбыт даҕаны, кэнчээрилэрбит даҕаны, дьоммут-сэргэбит даҕаны бүтүн былыргыттан бүгүн бүгүн үйэтин саҕаттан кэлбит, салҕанан кэлбит олохпут сүрүн түһүмэх-түһүмэх туохтарын үрдээх үчүгэйдик ситимнээн, хайдах эрэ бэйэтиттэн бэйэтэ таххан иһэрин курдук ойуулаан биэрбитэ этэргэ дылы кэнэҕэски өттүгэр биллэн турар киинэ да буолара буолуо испиктээкилгэ даҕаны испиктээкил да буоларыгар ото үрдээх үчүгэй сюжеттардаах үрдээх үчүгэй темаларынан ити баайылла сылдьаллар диэн этиэхпин баҕарабын үсүһүнэн оттон бу учуутал быһыытынан мин бу образтааһыным күүһүттэн үрдээҕин сөхпүтүм. Тоҕо диэтэххэ, ити кыргыс үйэтиттэн бу ситимнэнэн, тиһиктэнэн кэлиигэ барытыгар хайдах эрэ кыһыл туһунан үтүө санаа, киһилии майгы курдук аҕааччыны илдьээччи. Ааҕааччыны үтүө санаа уонна үтүө санаа киһилии майгы ол үйэлээх хайалаах кэскиллээх буоларын өйдөтө турар бу уйулҕан. Ол сүрдээх күүстээх холобура оҕолор оскуола оҕолоругар эдэр ыччаттар үөрэнээччилэргэ аахтарарга ити өттүн учууталлар таба туһаннахтарына сүрдээх кэскиллээх кимнээх үйэлээх буоллулар кимнээх кэскиллээх буоллулар кимнээх бу олоҕу оҥорон кэллилэр диэҥҥэ биллэн турар эйэлээҕи, киһилиини, дьоҥҥо үтүө сыһыанынан көстүбүттэр ол үйэлэрэ, кэскиллэрэ уһун буолар эбит диэн. Итиннэ бу ромаҥҥа үрдээх үчүгэйдик көстө сылдьар диэн. Онтон чахчы мин бэйэм историческай роман диэни бигэргэтэбин. Ити образтара итиннэ киирбит дьиҥнээх олоххо олорон ааспыт бэлиэ дьоннор, личностар диэххэ наада. Ол бары кэмнэринэн үрдээх ити биллэр событиеларга баайан үрдээх чаҕылхайдык биэрбит диэн. Аны төрдүһүнэн буолуо үчүгэй баайы туохтар бааллар, тиһиктэр, ситимнэр бааллар. Ити саркынатын туга этэй? Сар куорсуна романы бүтүннүүтүн курдук эми илдьэ сылдьар. Романы бүтүннүүтүн үчүгэй убайды илдьэ сылдьар. Сар куорсунуттан алдьархай таҕыста, сар куорсунуттан хаан тоҕунна, сар куорсуну тоҕо эрэ кинини батыһа сылдьар курдук. Ол эрээри бу тигиилээхтэр Август Васильевич төрүттэрэ оннук туохтан хайда эрэ үчүгэй баайдыктаххын бардылар уонна үтүө санаа, кэскиллээх санаа өттүгэр үрдээх үчүгэй тардылыннылар диэн этиэхпин баҕарабын. Ити радиоҕа биэриигэ да эппитим, билигин өссө хатылаан этэбин. Военные психологическай өттө, уйулҕалаах өттө ураты күүстээх диэн. Ураты күүстээх. Ол күүһэ буоллаҕына ааҕааччыны өйүн-санаатын баҕар ким эрэ атын өттүнэн тарда турара буолан холобура ааҕааччыны бу образтар ис кииннэригэр, уйулҕаларыгар үрдээх үчүгэйдик киллэрэр. Кини бу ойуулаан кинилэр саҥаларын, тылларын, өстөрүн маннык туохтаан киллэриитигэр киһи итэҕэйэр уонна этэргэ дылы долгуйар. Онон ити уйулҕан Василий Иннокентьевич аата этэрин курдук бу Сырлайскай уйулҕалаах уһуйааччы диэбин мин өйдөөтүм. Кырдьык, киинэ, хартыына курдук маннык көстө турар, ситимнэнэ бара турар. Оннуттан ити Тугу били биһиги Ньурба дьоно буоларбыт буолуо, Марха инэн эрэ Марха уҥуор инин диэн өйдөбүллэр отой биэһирдээх үчүгэйдик кэлэллэр уонна мин ис туохпар мин диэки биир эмит ойууланар дуһуохтуу ити акана дьөҥкүүдэ диэки диэн ол гынан баран ити дьөҥкүүдэ туһунан эмиэ ахтыллан ааһар ол холобура биһиэхэ ол дойдулаах дьоҥҥо сүрдээх тыыннаахтыы көстөн кэлэр диэн диэхпин баҕарабын. Аны ити суор бар. Суор уобараһа эмиэ бэйэтэ сүрдээх үчүгэйдик маннык тыргыллан ситимнэнэн бара турар. Уол төрөөбүтүгэр били суор тэргиэт кэлэн хаахтааһына дьэ бу өс хоһооно баар дии сахаларга ойулҕан эмиэ туһанар. Буор төрөөтөҕүнэ Ол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үрэр, суор үөрэр диэн ити бу тиһэҕэр тиийэн кини туох буолуор тылы төһөлөөх бу суор хомуйбута, бу төһөлөөх суор санаата ол эмиэ үрдээх үчүгэйдик ааҕааччыга тиэрдин диэхпин баҕарабын. Аны мин махталлаахтык этиэхпин баҕарабын ити Манчаары уобараһа киирбитэ наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ Евдокия Михайловна Дорсун Рыскыла, Эстин махтал буолун. Айымньыны суруйар, айар үлэ ымпыгын-чымпыгын. Биир тыл этиэхпин баҕарабын, бу литературнай түмсүү буоллаати, бу биһиги Ньурбалар улуу поэтессалаахпыт. Туох да мөккүөрэ суох улуу поэтесса. Онно биһиги Күннээх халлааннар диэн кыракый тэрилтэринэммит икки кинигэтин таһаарбыт Варвара Потапова киинин. Онтон дьэ сюрприз этэбин билин. Этэбин да Варвара Борисовна. Варвара Борисовна Окорокова бу Варвара Николаевна Потапова айар үлэтин олоҕун монографиятын суруйан бүтэрдэ. Билигин биһиги ону Бэрт түргэнник баарын эппэкэ хаалбыппын. Уһун дьуона мана аахпыт дьоннор били сорохтор ханна документальнай курдук ылыммыттар. Онон буоллаҕына миэхэ холобура ньурбалар даҕаны мэгэдьэктэр даҕаны этэллэр. Уһун дьуона итиэх кыһа суох этэ, уһун дьон уолаттардаах этэ диэн этэллэр. Онон то уһун дьуона манна иннигэ уолаттардаах иһин суох барта. Уһун дьуонаттан биэс оҕолоох этэ, иккитэ кэргэнинээн чыбыта. Маҥнайгытыгар үс оҕолоох, иккиһигэр икки оҕолоох, онтон ол сыдьааннар манна бааллар диэн этиэхпин итиннэ сиппин. Бу төрөппүт кыыһа Дарья Ивановна, туран көрдөрө Дарья Ивановна буоллара. Уонна уола Прокопий Ионович кэргэнэ аатын Людмила Никифоровна бу баар. Уһун уола кыра уола Баһылай Ионович кэргэнэ Розалия Григорьевна буолар. Манна кыайан биһи кытта сылдьар кыаҕа суох. Онон манна уһун дьуона тиэннэрэ хос сиэннэрэ уонна хос-хос сиэннэрэ эмиэ бааллар. Эрээри хайдах маннык хуруйааччы буолан тахсыбытай диэн дьон кырдьык маннык курдук айымньылары ааҕан баран ити толкуйга кэлэллэр эбит. Онон биһиги дьэ мин онус кылааһы бүтэрэн бараммын учуутал уонна быраас буолбакка туох эрэ ураты киһи буолбут киһи диэн баҕалаах Хабаровскайга тиийэммин культура институтугар дьэ туохха үөрэххэ киирээри сылдьабын. Онно дьэ Мэҥэ Хаҥаластан ким Баһылай Гоголев диэн баар Вася Гоголев. Ону үөһэ Бүлүүттэн Наташа Саввинова баар. Онно элбэхпит. Ол курдук бииргэ абитуралааммыт дьэ бу ситтэригэр кэлэн бараннар били кымыс күндүлээбиттэр. Иллээхтик эйэлээхтик олоруохха диэн. Ону баланан бу баларын иһэн үөрэн, кымыстан үөрэн бараннар дьэ олорум диэн көҥүллээннэр барбыттар, табаларыгар олорон, огон баран кыс ортото тиийэн кэлбиттэр. Кымыскытын аҕалыҥ диэн билбэтэххитинэ олох хатаммат диэн буолбут диэн ону баланан акаларын туора диэн хайаабыттар бу маҕан өҥнөөх ынахпыт үүтэ оннук этэ онтукпутун өлөрөн иһэн кэсиппит бу хара ынах хаалбыт диэн дьэ нэһиилэ оннук укуоппутта били туохтан тахсыбыттар иһин диэн оннук кэпсээннэр баар буолааччылары ону ол туох ким эрэ эбэтэ тигиилээх эрэйдээх үһү диэн баар буолааччы онон ди ким бир ахтыл биһиги литературабытыгар ахтыллыахтаах этинник уус-уран өттүнэн били чинчийээччилэр үлэлэрэ баар буоллаҕа дии онно дьэ үчүгэй баайдык бу хайдах курдук дьиҥнээх баайдык киллэртээн кэбиһэрий ити көрөн турбут онно бииргэ сылдьыспыт курдук олох туох бу Варвара Борисовна үчүгэй баайдык этте били туох дьахтар ааҕааччы уонна дьахтар эр киһи ааҕааччы диэн. Онтон дьахтар уруйааччы уонна эр киһи уруйааччы баар. Дьэ мин холобур уйгурбун ойууртан таһаарар мөккүөрдээҕитим. Тоҕо диэтэххинэ мин ойуурга иччэрҕатаабат буоламмын, билбэт буоламмын били кини онно сылдьан тугу хайдах гынан уот отторун да үчүгэйдик билэн уруйуоххун сөп. Онтон буланым бу били табаахтаабаппын булан табаахсыт киһини эмиэ билбэппин. Ол иһин мин табаах буор табаахсыт атаспыттан ыйытабын булаайым. Табаах аам дьэ өр табаахтаабакка олорон баран табааҕыламмын киһи хайдах табаахтыырый диибин. Ону дьэ дьэ маннык тугар тута түһэн баран өр соҕус дьэ маннык амтаһыйан олорор игин дигэр тоҕо эйигин табаахсыт диэхтэрэ ини куруйдаххына дииригэр тиийэ бир да киһи уруйар киһи инник бартан дириҥник киирэн били хайахта гынан баран бу дьахтар уруйааччы эр киһи уруйааччы диэн ити эйгэбитин бир атын атынынан бир ол баар буолар эбит аха онон туох икки өттүн маннык кыайан биир диэн дьэжон олортон улуу уруйааччылар тахсаллар буоллаа дии Онон наһаа элбэхтик тэнийбэккэ, улахан суруйааччы кэлбитинэн, улахан айымньылар тахсыбыттарынан саха норуотун, саха бар дьонун эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Наталья Михайловна, Дьэ бастаантан туран барыгытыгар дьоллоох ытыскытыгар толордорообо буоллун. Мин хайдах даҕаны ылбар иҥин бачча үгэр Евдокия Михайловна олордоҕуна бу Надежда Семеновна олордоҕуна дьэ бу маны кинигэни ырытар игин кыаҕым суох. Ол гынан баран бу утум-ситим салҕанан барыытын наһаа үчүгэйдик ахан суруйбутугар биһи махталлаахпыт. Арааһата махталлаахпыт буолуо Август Васильевич, Валерий Николаевич. Дьэ бу кинилэр уһун суолу быһа кинини этэргэ дылы бэлэһигэр хиллээтэ итинник айымньы тахсыбыт буолуохтаах. Уонна ити биһиги Ньурбалартан Васильев билэбит суор тиһэх кыланыытын киинэтинэн. Ол да киинэ олох бэйэтэ түгэхтээх, бэйэтэ эмиэ туспа киһи уйулҕатын хамсатар өрүттэрдээх этэ. Оттон оруобуна киниэхэ аата кырдьык даҕаны уйулҕаны, уйулҕа уйулҕабытын хамнатар кинигэни суруйан, билигин мин ити эттилэр дии, Ньурбаларга бу туох иэстээх буолан дии. Онтон Евдокия Михайловна Шөбай да этти дии, Манчаарыны таһыччы таһааран бырахпыттарыгар көмүс уҥуоҕун көтөхпүт буолан бутаттан буруйдаах буолуо. Онтон онтон Гоголев диэн фамилиялааҕын быһыытынан биһиги аны биир иэс толороругар баҕарыа этибит. Мэгэдьэк сылгыларын 32 эргэтин кистэлэҥэ диэн айымньыны уруйан таһаарара буоллун. Өссө кини дьэ иэһин толору толоруох этэ. Бу Даилов Гоголев олорон ааспыт алааһыгар 32 эргэ турбута диэн бу хотуулар бары олороллор билэллэр. Уон сороктор 16 дииллэр, ол гынан баран 16 хаамай били сиэри-туому толорон уонна мин санаабар 16-та элбэх баай киһи буоларын быһыытынан били сылгыларын баайа эһэргэлэр буолуохтаах. Дьэ ол эмиэ ураты ураты эмиэ кистэлэҥ маны учуонайдар баран үөрэтиэхтэрэ дии саныыбын. Манна олорор Боло Уус эмиэ дьэ кини эдэр Манчаары Манчаарынан олох тыына сылдьар киһи, ону мин этэбин эһиги Манчаарыгыт аһара дьоруой буолбатах Чаачабаай барахсаныбын аһынабын диибин. Ону гынан баран комсомол уонна пионер хаҕана итиннигэ тиллибэт диэнтэн били туохтаах оҕус эчи Манчаары үчүгэй Чоочо баай куһаҕан диирим. Ол гынан баран кинини Чоочо баайы баай били туоҕун отун уматан кээһэрин улаханнык сөбүлээбэт этэ кырдьыга. Онон мин санаабар итиччэ үлүгэр, итиччэ үчүгэйдик ити сылгы дьөһөгөйүн оҕотун санаатыгар тиийэ бу буор буоллун, ити кыыл буоллун, кыыл-сүөл буоллун. Бу кинилэр санааларын кытта суруйаҕын. Бу 32 эргэ 16 кистэлэҥнэрэ кинилэр ырыаларын, тойуктарын кинилэр булгуурга, буулдьа, буурҕа һиллиэ кэмнэригэр хайдах курдук ыллаабыттарын, ытаабыттарын кинилэр аан бастаан бу эргэни олордоллоругар төһөлөөх үөрүү-көтүү бу эһэргэ барахсан үөрбүтэ-көппүтэ буолуой дьоннор бу кыһылгылар кэлэннэр киниэхэ бааллан турбуттарыгар тэтини эн уруһуйдук киһи эн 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 диэтэххэ оттон итини наһаа үчүгэйдик суруйуоҕун дии онон бу эргэлэр барахсаттар бу Дайылык Гоголев олорон ааспыт кэмнэрин суруйарын буоллун диэн ити баҕа санааттан этэбит ити барытын итэрбиккин хоторбуккун уонна инникитин бу үөрүүбүт диэн бу сахалар барахсаттар били уот кууртулларбыт төһө даҕаны космос куунуур тыаһыгар умуллан хаалбатыттан биһиги үөрэбит уонна этэргэ дылы иэйиилээх тылларбыт иннибитигэр иннибитигэр эккирээн сахалар барахсаттарыттан түгэҕэ көстүбэт далай баай тылбыт өспүт иҥэриллэн дьоҥҥо бу эдэр оҕолорго тахсан суруллара суруллан ону этэллэрэ буолуо кэнчээри ыччат кэпсээнигэр кыыс оҕуруотугар уол оҕотун тойугар туолла ыллана тураарын диэн онон чэ бары даҕаны бары даҕаны өлүөр өлүөр буолан сахабыт сахалыы тылбыт иҥэн бэйэбити эппитигэр хааммытыгар ийэ илдьэ сылдьан ийэ илбис тылларбыт иннибитигэр эккирээн бу маннык суруйааччылар бу биһиги киэн туттар суруйааччыбытына биһи отон Натальябыт олох биһи кыргыттар диэххэ биһи кыргыттар наһаа киэн туттар киһи буолар бу кини бу чахчы даҕаны Бүлүү уутун иһэн маннык кыах буолуо Евдокия Михайловна олох тыытыгар олордон кэбиһэн төһө даҕаны кинигэтэ тахсарыгар көмө күүс буола хатаабыппыт. Ол гынан баран биһиги Потапов, Варвара Потапова Барҕа махтал буолун биһиги аан дархан бэйэччиккэ Розалия Михайловна уонна барыбыт аатыттан иитии-истиҥ эҕэрдэ буоллун кини Мэгэдьэк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аатын сүкпүтүнэн. Дохсун сыаһа. Биһиэхэ манна ыалдьыттыы кэлэн олорор Семенова Варвара Григорьевна эмиэ биһигин кытта Валентина Григорьевна наар Варвара кытта кыам бырастыы гынан киниэхэ тыл этиэхпит. Уонна Мааран Август Васильевич билиһиннэрбитин курдук манна Кузьмина Айталина Ахметовна кэлэн ыалдьыттыы олорор. Биһиги киниэхэ тыл биэриэхпитин баҕарабыт. Үтүө дьоро киэһэтинэн күндү-мааны ыалдьыттар, убаастабыллаах бу үөрүүлээх тэрээһин Василий Иннокентьевичка дьэ бу кинигэ тахсыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бу киһи киһи биир тылынан ааҕан кээһэр кинигэтэ туох да үрдээҕин дьиҥэр эрдэ миэхэ аҕалан биэрбиттэр ааҕаар диэн ону олох бириэмэтэ оһох буолан тута сылдьан бараммын ол презентацията буолан эрэр үһү диэн ылан олох биир биир күн иһинэн ааҕан кэбистим. Оннук үчүгэй баҕайытык ааҕыллар кинигэбит. Уонна оттон үрдээҕи үөрдүм, долгуйдум. Манна тутус бэйэм өбүгэлэрим ааттара үйэтитилиннилэр. Бу уус-уран айымньы геройдара буолан киирдилэр. Уонна манна сорохтор бу Ньурба киһитэ уруйбут быһылаах диэн ханыылларыбыт. Бу Данила Гоголев сыдьаана диэн. Ол курдук кырдьык били материалы үчүгэйдик билэр, баһылыыр. Олох бу материал үчүгэйдик билэр буолан оннук Ньурба киһитэ быһылаах диэн оннук санаа үөскээтэ быһылаах. Ол гынан баран ити 19 сыллаахтан аҕалаата диэбитим. Уонна ити үһүйээннэри, туох баар ити чинчийиилэри үчүгэй баҕайытык аахпыт, ити кырдьаҕастары кырдьаҕастары кытта көрсөн бэлиэтэммит уонна Мэҥэдьэк нэһилиэгин туһунан үрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбыта. Ол ону олох учебнай пособие курдук олох бартын аахпыт быһыылаах. Ол иһин манна Оннуттан туох маннык тоһорохтор туорааһын баар курдук кигинтииллэр гынан баран холобура историческай роман диэн уус-уран айымньыга диэтэххэ олох максимально максимально бу олоххо дьиҥ били чахчы баар буолбукка чугас айымньы. Оннуттан анньы буоларын быһыытынан кыра били туох сюжекка били сөп түбэһэрин курдук туох уларыйыылар баар буолаллар. Хороҕор дьон аата уларыйар, холобура аата ааттаммат ойууттар да бааллар, олор ааттан хайдах малтаччыта сылдьаххыный гыныаххыный. Онон итинник таһаама иһиттээх уол. Оннуттан Маннык түөрт үйэни хабан дьаһайдааҕын бу өбүгэлэртэн хаҕалаан бу уһун офсены бу уһун дьуона кимий диэни бастатан туран олох өбүгэлэриттэн бу иһиттэн мутугуттан саҕалаан арыйан көрдөрөр уонна оттон чахчы ити аччыктааһын кэмигэр итинник үтүөлээх колхоз председателлэрин үйэтитэр олох наадалаах оннуттан Ньурба улууһугар кырдьык чахчыта наһаа күүскэ оттон аччыктаабыттара диэн Иван Анисимов игин кинигэлэригэр үрдээх элбэхтик ахтыллар. Ол онно ото мин аҕам этээччи Ньурба улууһугар түөрт колхоз аччыктаабатах үһү нэһилиэк олортон биирдэстэрэ бу хатыы хатыылар диэн ити аатын иэн билбэт этим. Биһи оттон аҕам төрдө, эһэм төрдө хатыылар диэн буолан баран Ол аҕам балтараа сааһыгар начальник көһөн кэлбитэ. Мин бэйэм күннээдэбин, ону хатыыга олох илдьэн илиһирим. Оттон өбүгэлэрим дойдулара диэн билэбин. Мына үрдээх ыраах илдьэ илиһирим буолан эмиэ бэйэм таһамыттан ааҕар курдук ааҕар буолаҕым диэн. Уонна Ньурбачааҥҥа Тоҕой Бордоҥ нэһилиэгин киһитэ эмиэ биһи аймахпыт Иннокентьев, Иннокентий Петров Ника диэн үчүгэй биир да киһини аччыктаппатах председатель баар этэ диэн аҕам Ньурбачаан туһунан кинигэҕэ суруйбута. Уопсайынан итинник үтүөлээх дьоннор дьонноро ахтар наадалаах. Бу кинилэр биһиэхэ оттон туох кэлэр бу кэнчээри ыччакка туох үтүө туох холобур уолчут сулус буолуо этилэр диэн. Уонна төгүһү элбэҕэ Бу маннык оттон ньурбалар бастаан оттон биһигини биһиги өбүгэлэрбитин далан оттон сырдаттаҕа буолуо Тулаайах оҕонноон Тыгын Дархан ромаҥҥа даҕаны уонна бу ити ньурбалар оттон хаҥаластар диэн бордоҥ бордоҥнор дьаархаттар диэн инник аҕа уустара бааллар оттон Дьэ бу Бордоҥ аҕатын ууһун өттүн били сырдатан, үчүгэйдик сырдатан көрдөрбүт бу маннык арамаан тахсыбыт уонна ити тигиилээх сирэйдээхтэр игин диэн олох киһи хардар билин. Ахмед Дмитриев диэн бу Ньурба төрүччүтүн оҥорбут улаханнык үлэлээбит бу кини аҕатын материалын эмиэ туһаммытым онон махталбын этэбин. Бүгүн эдэр учуонайдар саха литературата тыла сайдыытыгар улаханнык күүстээх үлэни ыыта тураллар. Бу үлэни көҕүлээччилэртэн биирдэстэрэ тыл билимин хандьыдаата Саргылаана Еремеевна Ноева буолар. Биһиги киниэхэ тыл биэриэхпитин баҕарабыт. Үтүө күнүнэн дьоро киһи тыллаахтара убаастабыллаах Василий Иннокентьевич. Мин бүгүн эһиэхэҕэ дакылааттан билиһиннэриэхпин баҕарабын. Уйулҕан Хаҥаластан хааннаахтар тигиилээхтэн төрүттээхтэр уһун дьуона романы уус-уран уратыта диэн. Саха литературатын ураты майгытын, суолун-ииһин, сыаннастарын, ону тэҥэ сайдыытын таһымын бэлиэтиир биир жанрынан историческай роман буолар. Саха талааннаах романистара Василий Яковлев-Далан, Николай Петров, Иван Гоголев, Николай Лугинов, Павел Харитонов-Ойуку. уонна да атыттар бу жанрга үлэлээн саха номохторун сэһэннэрин мета-тиэкис быһыытынан ылынан, саха түөлбэ локальнай мифтарын ураты хартыынатыгар олоҕурбут бөдөҥ айымньылары айбыттара туппуттара. Кинилэр айымньыларыгар саха чулуу дьонун образтара сырдатыллан, былыргы былдьаһыктаах кэмнэр омоонноро тиллэн, арыллан кэлэн, саха прозатыгар дириҥ философскай толкуй сайдыытыгар, саха прозата ураты мөссүөннэниитигэр төһүү буоллулар. Онуоха туспа жанровай суолу тэлэн, үгэһи салҕаан, Василий Гоголев уйулҕан Хаҥаластар хааннаах, Хаҥаластан хааннаахтар тигиилээхтэн төрүттээхтэр, Уһун Дьуона романы суруйан бэчээттэппитэ ураты суолталанар. Миф фольклор материала функцията быһаарыылаах суолтатын Василий Гоголев уйулҕан романын ойуулуур кэмин, 17 үйэттэн саҕаланар уус-уран кэми саха үһүйээннэрин номохторун матырыйаалыгар тирэҕирэн ситэрэн-хоторон ойуулууругар, ону роман иһигэр табыгастаахтык киллэриитигэр көрөбүт. Ромаҥҥа киирбит мифологическай матыып, сюжет, архетипическай герой саҥа кыаҕы, сонун өйдөбүлү арыйаллар, саҥалыы таһымҥа киллэрэллэр. Саха үтүө айымньыларын сиэринэн суруллубут Далан Тыгын Дарханын, Кындыл Уйбаан Манчаарытын үтүө үгэстэрин салгыыр нарративнай материал мин саныахпар табыллыбыт уонна хатыламмат уратылаах. Ромаҥҥа бэрт тэтимнээхтик дьулусханнык устар бириэмэлээх хронотоп системата, атыннык эттэххэ, кэм уонна эйгэ өйдөбүлэ киэҥ суолталанар. Кэм категорията бу түгэҥҥэ уус-уран айымньы уратытын, герой ис кыаҕын, айымньы форматын арыйарга кыах биэрэр. Төрүт киһи төрүөҕүн, ытык киһи ыччатын дьылҕатын сырдатар, көлүөнэ утумун көрдөрөр буолан, сиһилээһин түҥ былыргы үйэлэртэн силис тардар. Ол да иһин Василий Гоголев былыргы 17-ис, 18-ыс, 19 үйэтээҕи уонна сүүрбэһис үйэ хартыыналарын утуу-субуу арыйан иһэр. Роман тиэкиһигэр сир проблемата киин өйдөбүллэммит. Сири көрдөөһүн, сири-дойдуну ааттааһын, сири кэҥэтии, сиртэн сылтаан өс-саас көҥөнсүү, бодоруһуу быһаарыылаах суолталаахтар. Эйгэҕэ сыһыан киһи дьылҕатын кытта быстыспат ситимҥэ киирэр. Ол курдук сэрии, өлүү, өһүөн, өс-саас, эйэ, олох, үтүө санаа туһунан толкуйдар айымньыга бөлөһүөктүү хабааннаналлар. Хотугу киһи дохсун, хорсун майгытын көрдөрөр араас бэрэбиэркэ ситуацията айымньыга геройдар туруктарын, статустарын быһаарар оруоллаах. Ол да иһин айымньыга олох өксүөнүн күөннэринэн көрсөр хоодуот дьон маскулиннай оруоллара күүстээх. Төлүөн ойуун, Манчаары, Уһун Дьуона уонна да атыттар саханы саха дэппит чулуу дьон. Ааптар ол да иһин кинилэр күүстээх санааларын, эрчимнээх илиилэрин, уоттаах харахтарын, модун кыахтарын итэҕэтиилээхтик уонна умсулҕаннаахтык ойуулуур. Сахаҕа эйгэни арыйыы лейтмотивын үгүс мифологическай персонажка сыһыаран билэбит. Саха геокультурный Бараабыта ол туһунан ытык. Үтүө дьоро киэһэнэн күндү доҕоттор, бүгүн сүрдээх үчүгэй иһирэх истиҥ кэпсэтии буола турар. Бу биһиги сахабыт литературатыгар биир бэлиэ көстүү буолар айымньы диэн анал идэлээх бу биһиги наукабыт доктордара, литература чинчийээччилэр улаханнык сыаналаабыттара сүрдээх үөрүүлээх. Оттон мин бэйэм бу кинигэ тахыытыгар хоннум үллээбит киһи быһыытынан уонна литература эйгэтигэр чугас киһи буолар быһыытынан наһаа үөрэбин. Кэнники сылларга бу саха литературга бэлиэ улахан айымньылар тахан эрэллэриттэн уонна сахалыы даҕаны өйдөбүл баар, суруйааччылар, айар дьон айдарыылаах дьон быһыытынан этитиинэн суруйаллар, суруйаллар диэн ити итэҕэйиэх курдукпун. Тоҕо диэтэххэ бу хамсык иннинэ, сылларын иннинэ уонна бу анал байыаннай эпэрээссийэ хаалланаары турдаҕына биһиги суруйааччыларбыт, талааннаах суруйааччыларбыт Борис Павлов Ирдээн Кириһини кэпсээни уһуйан турар. Бу сэрии сылларыгар ыраах нэһилиэккэ кырдьаҕастар сүбэлэһэн баран биир саамай кыайар-хотор эдэр киһилэрин туохха уоттаах эриги ыыппаккалар тыаҕа күрэтэннэр бу киһи дьонун-сэргэтин бу бултаан аһатан быыһаабытын быстарыктаах кэмнэргэ кэпсээбит тоҕо эрэ Борис Павлов суруйан турар. Ол иннинэ бу биһиэхэ кэлэммиттээх үчүгэй тылын иһитиннэрбит бары ытыктыыр суруйааччыбыт Сайа эмиэ Уйгур диэн сэһэнин суруйан турар. Онтон бу биһиги бүгүн үөрэ-көтө уруйдуу айхаллыы олорор суруйааччыбыт Уйулҕан бу кэнники сылларга субуруччу утум хитим Оһуун таас диэн саха дьахтарын сүрдээх ыарахан дьылҕатын, олонуоха кини хайдах да күүстээх санаатынан олох ыарахаттарын кыайбытын туһунан айымньыны суруйан турар уонна көһөрүллүү диэн бу бүтүн саха норуотун трагедията буолбут Чурапчы көһөрүллүүтүн туһунан уус-уран айымньыны Аны сэрии уоттаах сэрии сылларыгар бу сахалар сэриилэһиилэрин туһунан инники өттүгэр мин көмүскэ уута диэн Алексей Брутиков суруйбут романын эрэ билэбин. Онтон сэрии туһунан роман суох этэ. Э улахан бөдөҥ сэһэн даҕаны суох этэ. Бу ол онно бу Баһылай Никитевич Суруйан баран, өссө ол темаларын салҕаан, кини эмиэ бу сэрии сылларыгар, ыар сылларыгар тыылга биһиги сахабыт дьоно барахсаттар аҕа көлүөнэлэргэ хайдах ыарахан кэмнэргэ үлэлээн-хамсаан бу сэриигэ барбыт дьонно суохтаппакка бу олорбуттарын туһунан сүрдээх ылыннарыылаах, киһини долгутар айымньыны суруйбута наһаа үөрүүлээх. Онон суруйааччы анала диэнтэн бу норуотун кыһалҕатын, омугун кыһалҕатын этээччи буолар диэн биһиги сэбиэскэй кэмнэртэн ыла билэбит, оннук олордон суруйааччылардаах этибит. Ол бүгүҥҥү да күммүтүгэр, бүгүҥҥү литературабытыгар бу норуоттарын кыһалҕатын этэр дьоннор бааллар эбит диэн, айар үлэһиттэр бааллар эбит диэн биһи онтон наһаа үөрэбит. Литературабыт чычаарбатах дириҥник эҥсэн бу норуот кыһалҕатын, норуот кырдьыгын суруйар бу биһиги суруйааччыларбыт эмиэ өссө үүнэн хайдан айымньылара, утуйар хабыылара дириҥээн иһэрин илэ чахчааҕын итэҕэйэбит. Оттон уйулҕан кыдьык бу хорохтор бүгүн этэн аһатылар, тоҕо бу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Ньурба ааспытын туһунан суруйбута буолуой диэн ити биһиги норуот быһыытынан үүнүүбүтүн эмиэ көрдөрөр. Киниэхэ Чурапчы көһөрүллүүтэ, бу Мэҥэҕэ үөскээбиттэрэ үөскээбит киһиэхэ бу кини сахатын омугун проблемата. Бу сэрии сылларыгар биһи бары билэбит, Сунтаартан Ньурбаҕа биир саамай бу саха сиригэр улахан сүтүк тахсыбыт Паргую сут кураан содула наһаа элбэх киһини илдьэ барбытын биһи билэбит. Ол трагедияны эмиэ бэйэтин курдук ылына бу уйулҕан суруйааччы суруйбута. Бу биһиги омук быһыытынан үүнүүбүтүн, бүтүн саха норуотун быһыытынан биһиги бэйэбитин хаманарбыт күүһүрүүтэ, күүһүрүүтүн көстүүтэ буолар диэн этэбин. Кыналыыбын иккис өттүнэн кини Үөһээ Бүлүү күтүөтэ, Үөһээ Бүлүү сорох нэһилиэктэрэ былыр Ньурбаны кытары биир улуустар этэ. Онно ылла кини бэт уһун кэмҥэ сүүрбэччэ сылда үйэ чиэппэлэ. Бу оҕоҕун аргыһын кытта Натальяны кытары кинилэр олохсуйан олорбут, үлэлээбит эйгэтэ буолар. Ол иһин кини Бу арҕаа эҥэр улуустар бу олохторун эйгэтин, дьонун-сэргэтин бу уратытын, айылҕатын уратытын бэркэ үчүгэйдик билэр киһи буолар. Ол да иһин кини ордук ылыннарыылаахтык эмиэ ити ыарырҕаппакка ити уруйбут чахчы дьон-сэргэ ылынар гына диэн. Суруйбут диэн этиэххэ Уонна оттон бүгүн бу араата Наталья Владимировна наһата быһалаахтык бу тугунан куругунан оҥоһуллубут пааматынньык диэн. Биһи аҕа көлүөнэлэрбитигэр бу нырыктаах ыарахан кэмнэри тулуйбут норуот саха кинилэр оннуларыгар атын омук буолар олох быстан норуот быһыытынан мансааннан тостон биэриэбит да буолуон диэн этэ. Оттон биһи аҕа көлүөнэлэрбит барахсаттар улуу тулуурдарынан, булугас-талыгас өйдөрүнэн сатабылларынан Уһун дьону курдук көмүскэл санаалаах дьоннор баар буоланнар, туох баар кырдьаҕастарын бу тулайа хаалбыт оҕолорун, ыччаттарын барыларын харыстаан, харааннаан бу кинилэргэ олох алҕанар кыаҕын биэрбит дьоннорбут барахсаттара бу курдук уус-уран образ оҥорон дьүһүйүү наһаа улахан бу биһиги литературабыт ситиһиитэ уонна бу улахан махталлаах дьыала. Ити уйулҕан бэйэтэ үлэлии сылдьар кэмнэригэр бу суруйааччылар бөлөхтөрүгэр да буоллун, бэйэтэ бу сахам сайдам тыла диэн бөлөххө да буоллун, бэйэ иккардыгар кини туохта санаатын этээччи наһаа ыарахан тиэмэ, наһаа халайдыр, олох түүл түүлбэт киирэр диэн. Кини ити курдук олох оччотооҕу кэм иһигэр киирэн, наһаа чугас чугастык өйүгэр-сүрэҕэр ылынан туран, били хуруйбут курьер буолан, олох ис сүрэҕиттэн кыһаллан курьер буолан идэх итиилээхтик үлээбитинэн эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Дьэ, доҕоттор, билигин сынньана таарыйа музыкальнай нөмерде истиэххэ. Василий Иннокентьевич, бастатан туран, бу курдук сүдү баай историялаах историческай роман күн сирин көрөн республикабыт үрдүнэн киэҥник тарҕаммытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна иккиһинэн Мэҥэдьэк нэһилиэгин историческай личностарын ааттарын ааттаан туран бу түүлээх түҥүрдээх түлүөн ойуунтан хаҕалаан уһун дьуонаҕа тиийэ олуктарын олохторун олуктарын сэгэттээн, кэпсээн, сэһэргээн биһиги историябытын үйэтиппитигэр дириҥ махталбын тиэрдэбин. Наһаа киэн тутта бу Мэҥэдьэк нэһилиэгэ биһиги маннык үтүө-мааны дьонноохпут диэн киэн тутта аахтым уонна Евдокия Михайловна мин уһуйааччым эмиэ этэн аһарда. Бу ааҕарбар төрөөбүт дойдум аатын аахтахпына наһаа долгуйабын диэн мин эмиэ ол курдук Угуптакаан, Орто Хойлы, Боллохтоох диэн биһиги оттуур алааспытын эмиэ ааҕаммын наһаа долгуйбутум уонна олох харахпар көрө-көрөбүн аахтым бу романы уонна эҕэрдэ нүөмэрдэр бэлэмнээн кэллим уонна ол ахтыбычча төрөөбүт дойдубун санаабычча үчүгэйин алааспар диэн ырыаны бэлэхтиирбин көҥүллээн. Илин халлаан итин хабан ити албин түүтэ күөх от хамсан көмүс унан күлүмүрдэн көппүтэ үчүгэйэн ааспар үчүгэйэн ааласпар хоту халлаан хонньуун хабан хойуутаҕа үүммүтэ арҕаа бананынан ардык суолун тэлбитэ үчүгэйэн ааласпар үчүгэйин ааласпар үчүгэйин ааласпар. Олус кэрэ бэлэх. Кэрэ доҕоттор Буоллаҕына Уһун дьыаланы Ион Семенович Егоровы Уруу хаан абаҕам буолар эһиги бүтүрээбит убайа. Онно бу кинигэни кинигэҕэ кини прототип оҥорон биһиги абаҕабытын аатын үйэтиппитигэр тигиилээх сирэйдээхтэр Дьиргини биир мууһа удьуордара бу бу дьоно эт-хаан сиэнэ мин ол абаҕам буолар. Ону үйэтиппитигэр эмиэ итии-истиҥ махтал тылларын этэбин. Уонна эҕэрдэбин тиэрдэбин. Биһиги хос сиэннэр, хос сиэннэр ааттарыттан улахан махталбытын Ити эдэр ыччаты уһун дьыала сыдьааннарын барытын санааларбыт барыларын Мария. Көрөн кэлин, табыктаах курдук халыҥ аймах олох представителлэрэ кэлэн тураллар манна. Автарбытын кыбыным. Автарбытын кыбыным. Онно тылгытын ситэтэн кэбиһин. Бу барыта уһун дьуона сыдьааннара көрөн кэбиһин күндү ыалдьыттар. Уһун дьуона сыдьааннара. Тыыннаах кэрэһиттэр маннык киһи олорон ааспыт диэн. Тоқтан, тоқтан, Хос сиэнэссе. Хос-хос сиэнэ. Көрүөхтэн кэрэ буолбат Диэтэбит. Барҕа махтал! Салгыы даҕаны эрдэҕит үтүө аатын ааттата туруҥ. Тыл бэриллэр Дьокуускай куоракка Мэгэдьэк түмсүү салайааччытыгар Афанасьева Светлана Семеновнаҕа баар дуо, Светлана Семеновна? Дорооболорум, үтүө күн буоллун, кинигэни таптааччылар. Бу бүгүн миигин наһаа үчүгэй ити олороммун иһиттим, наһаа үчүгэй презентация буолбут буола турар эбит. Араас санаа, киһи үчүгэй санаата барыта этилиннэ. Онон мин оттон тугу элбэх этиэхпиний, махтанабын бу историческай улахан роман оҥоһуллубутунан. Уонна бу биһиги хатыыбыт, кырабаайык дэриэбинэбит дойду Дьокуускай иһирэ барыта билэр, аан дойду диэбит курдук Хаха иһирэ барыта билэр үчүгэй романа тахсыбыт. Онон мин махтанабын бэйэм бу үчүгэй презентация буолбутугар кытта махтанабын, потому что мээнэ маннык мустубаппыт этиһи холобура. Бу уруулар даҕаны дьоннор Уһуйааччылар даҕаны наһаа үчүгэйдик барҕана кэлэннэр ханааларын истэммин олох астынным. Махтал буоллун эһиэхэ. Уонна Август Васильевич көмө махталын биллэрин. Кини кыһатынан, кини кыһамньытынан бу кинигэ көрдөйүн. Дьэ, күндү доҕоттор, биһиги дьоро кээһэбит түмүгэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Билигин биһиги күндү ааптарбытыгар түмүктүүр тыл биэриэхпит. Ол кэннэ кинигэтигэр илии баттатыан баҕалаахтар түргэн оҕустук кэлэн баттатыаххытын сөп. Кылгастык этиэн баҕарар дьон баар буоллаххытына илиибитин уунаҥҥыт кэлиэххитин, кэлэн тыл этиэххитин сөп буолуоҕа. Аха, сөп. Оля. Оны баһаалыста Тархаман хаартыска түһэрбит хайа. Тутуу бүттэһиэххэ микаарыында дуо. Мин оттон бу Баһылай кытта бу 2014 сылга бу оччолорго бичиккэ уосаҕа саха боотурун тэрээһин бүгүнэ диэн кинигэ таһаарбытым. Онно туох автолограм ситсибиттэр, бу үппүттэрэ. Ол онно олордохпуна Баһылай кэлэн ол кинигэбин атыылаһан ылбыта. Оттон ити билин уһуктан көрдөххө. Кини саха сэби-сэбиргэлин уруккаттан интигээҥҥэ ити киһи оҥорбут эбит, ол иһин буоллаҕына дьэ ол кинигэбин атыылаабыта, ол кэнниттэн буоллаҕына кини оттон ол кинигэҕэ олоҕуран оскуола оҕолорун ох саатарын оҥоһуутугар угуйан уонна бэйэтэ эмиэ ох саа оҥоһуутунан интириэһиргээн онон билсибиппит. Онтон Бүлүүгэ буолбут олоҥхо ыһыаҕар буллаҕына иккиэн ох саа оҥорон кыттыбыппыт. Мин маҥнайгы көртөн кини Оннук истэн турабыт. Онтон бу кинигэ улахан бу Мэлдьэһин туһунан суруйбутум диэн ити эппитэ көстүүккэ ону буллаҕына маарын манна бачча халыстах хайдах булан олорон маччааҕа сунарыйбытым диэн маннык аппыппар буолуна маччааҕы диэн кыһыстакыр. Ону көрдүм дьаҥнан балайдан уһуйбут ити маччаарыбыт холун туттан дойдутугар таххан бүтэһик дьон куттар Бэйэм бу оторбу археолог Алексей Анатолий Николаевич Каналдах эмиэ тэрээһин буолуохтаах, онно доклад бэлэмнээттим. Ютубка булана киинэ хоруйан укпутум. Бу Манчаарыга археологтар Манчаарыга иэстэрэ диэн. Ол археологтар иэстэрэ буолтар диин саха норуотун барытын биһиги иэс уккулар диэн. Өссө кимэммитэ тыла диэн баҕалаах баар буоллаҕына бука баһаалыста тахсыҥ, мэттэ. Сөп буол. Бар дьонум, доҕотторум, аймахтарым биир суруйунан дьарыктанар биир үөлээннээхтэрим, учууталларым Барытыгар бу бүгүҥҥү кинигэм сүрэхтэниитигэр кэлэн көхтөөхтүк кыттыбыккытыгар улаханнык махтанабын. Уоннаттан бу кинигэ күн сирин көрөрүгэр миэхэ элбэх киһи көмөлөстө. Онон бу айар салалтатыгар уонна Ньурба Мэҥэдьэк Хатыы дьонугар-сэргэтигэр, уһун дьоно сыдьааннарыгар барыгытыгар барҕа махталбын этэбин. Оттон мин бэйэм бу историческай айымньылары суруйарга хайдах эрэ оннук сүрэҕим чугас дии саныыбын уонна оттон бу маннык суруйарга киһи элбэҕи ааҕар, үөрэтэр, элбэҕи билэҕин уонна этэргэ дылы байаҕын бэйэҥ бу өй-санаа өттүнэн, олоҕу көрүү өттүнэн бу хайдах дьоннор олорон ааспыттарый, хайдах өбүгэлэрбит хайдах олорбуттарый ол туһунан Уоннаттан суруйан баран бу кэлин эмиэ ол араас чахчылары билэҕин, ол чахчылар кинигэҕэ киирбэккэ хаалбыттар да буолларыттан суруллааллар кинигэ. Онон ону хат киллэрбэт буоллаҕа дии. Ол да буоллартан салгыы иһин биир бу уһун дьыала туһунан туохтар бааллар. Информация. Материал. Материал. Көстөн кэлэ тураллар. Уоннаттан долгуйабын, үөрэбин, кэлэҥҥит көхтөөхтүк манна мин бу быраатым суор уола кэлэн олорор. Кини үрдээх ыарахан сиргэ баран бэйэтин ытык иэһин төлөөн кэлэн олорор киһи холобур туттар киһитэ. Убайым Уххан кэлэн манна эмиэ олорор эмиэ үрдээх үчүгэй. Уххаҥҥа 1995 хас сыллаахха дьиэтигэр сылдьан ыалдьыттаан турабын, хоһооннорбун көрдөрбүтүм, ону өйдөөбүтэ буолуо, өйдүүрэ эбитэ дуу. Онно чэй баар хоһооннорбун ырыппыта, сүбэлээбитэ, амалаабыта. Иннинэн ханна эмиэ улахан уһуйааччы буоларбар кини миэхэ бэйэтэ эмиэ этэргэ дылы бэлэспэр силлээбитэ диэн киэн туттабын. Онтон бу сандал саас салаллан кэлбитинэн Билигин даҕаныттан бу биһи кытаанах дойду олоробут, онтуйбут бу билигин даҕаны кыһыммыт тымныы, ол да буоллар бу сахалар тыйыс чымаан айылҕабытын бу бэйэбит төлөннөөх сүрэхпитинэн санатан маннык айымньылары айа туруохпут уонна өссө төгүл бу холга Наталья Владимировна кэлэн уонна бу үс Варвара Алексеевна, Валентина Григорьевна кэлэн манна тыл эсэппикитигэр барытыгар махтал уонна өссө төгүл барытыгар сүгүрүйэбин. Бу иилээн саҕалаан сойбаатык ыыппытыгар эмиэ махталбын этэбин. Доҕоттор, аны бары бииргэ хаартыскаҕа түһүөххэ, үчүгэй баҕайытык түмсэ түһэн, сааһыланан. Thank you.